Podczas gdy nasi klienci odpoczywają na drugim końcu świata, my zmieniamy inwestrój sypialni, a konkretnie montujemy tapetę winylową. Na wcześniej przygotowanej ścianie tapetę kleimy, docinamy, montujemy z powrotem gniazdka, sprzątamy, odkurzamy, przesuwamy z powrotem łóżko i meble, tak aby klienci byli zadowoleni i zobaczyli efekt wow po powrocie. Zobacz rolkę do końca, daj znać w komentarzu, czy efekt Ci podoba, zostaw lajka, a jeśli chcesz znać kilka tipów tapetowych, obserwuj mój profil, niedługo już wleci rolka właśnie na ten temat. Pozdrawiam Cię serdecznie i jademy durch!